Nyob zoo ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa phooj ywg Hmoob Mov thiab tshua sawv daws txhua leej txhua tus na. Lub sij hawm no kuv yuav rov qab los mus kaw qhov clip video no tham txog ntawm qhov uas tsa mej zeeg es muab lub kaus cob rau ob tug mej koob lawm, mej koob ho txais lub kaus lawm. Nim no niam txiv ho coj tus lwm mej koob coj mus cob rau lub kawm, cob rau cov daim pam na los yog daim choj, cob rau lub kawm su, ntim nkauj nyab su ntawd lawm. Rau qhov ntawd ne peb los cob rau hais tham txog cov ntawm uas nyiaj txiag los rau ntawm cov hais tias tom qab rawg ntxuag no na, peb qhov qub mas kuv twb tham los mus txog qhov no, rawg ntxuag no. Ces txuas qhov no tod ces yog qhov tsis tau tau kaw na. Mas hais txog ntawm rawg ntxuag no ces nim no yog 800 na tus txhooj na. Peb nyob rau lub teb chaws Amelikas no mas ntawm rawg ntxuag mas yog 800, tiam sis feem ntau ces peb mus ua tshoob ua kos ces tam sim no txiav laj txiav xwm ib puas tsav yam kim kim na, ces 800 mas ua tsis tau noj tsis tau haus rau rooj tshoob os. Ces peb noj tsis tau npua dawb. Ces yog li no ces yog noj npua dawb no ces lo lus tias noj npua dawb no mas yog niam thiab txiv ua noj ua haus na. Yog noj npua ntsuab no ces yog vauv yog tus ua noj ua haus, niam txiv nyob tsawg noj nyob tsawg haus xwb os. Mas yog li no thiaj li hais kom meej meej rau cov tub kawm los yog tej me tub me nyuam, ces 800 xwb ces ua tsis tau rawg ntxuag, rau qhov lub caij no khoom yuav coj los mus ua rooj noj rooj haus ntawd txhua tsav txhua yam kim kim lawm. Mas yog li no thiaj li muab tham kom meej, ces feem ntau yog kuv mus ua tshoob ces kuv nim no niam txiv txawm taij los yeej muab 200 ntxiv rau, niam txiv tsis taij los yeej muab 200 ntxiv rau. Ua ib rawg ntxuag no yog muab kiag 1000, tsis txaus niam txiv mam li ntxiv rau no na. Qhov no mas yog uas yus paub yus tab xwb, rau qhov tias yus twb tau ib tug ncej neeg lawm, tiam sis rawg ntxuag no koj ho them cov nyiaj tsis txaus no ces yeej mus tsis tau rawg ntxuag. Mas yog li no thiaj li muab tso kom dav rau cov tub kawm sawv daws hais tias nim no rawg ntxuag 800 ua tsis tau noj, ces thiaj li tso ua nim no 200 ntxiv. Niam txiv txawm thov los muab 200, tsis thov los yeej muab 200 li os. Yog yus muaj mas muab kom ntau zog los tsis ua cas na, rau qhov rooj noj no tsis yooj yim, rooj noj no cov khoom tam sim no txiav laj txiav xwm txhua tsav txhua yam kim kim lawm, tsis zoo li thaum ub os. Puag thaum ub mas plig 20 xyoo dhau los mas yog li tus txhooj na, tab sis tam sim no mas txhua tsav txhua yam nce tas lawm, ces yuav tau ua kom tso pab kom cov nyiaj ua rawg ntxuag no kom ntau zog mas thiaj li txaus ua rooj noj rooj haus no na. Ces ncaj qha mas yus yog tus tau neeg ces yus txawm tuaj ib nyuag sab zog rau yus los tsis ua cas no. Mas hais li no rau cov tub kawm, hais txog ntawm rawg ntxuag ces yuav li no na, tab sis hais txog ntawm peb tshuav ntawm qhov poj tsiag zov kwv khaub tsho. Poj tsiag zov kwv no mas yog pog thiab yawg es zov tu pab niam pab txiv, tu pab yus niam yus txiv na, tu cov tub cov ntxhais xeeb ntxwv, luag tias caj npab ua tog rov ncoo ncej qab ua tog zaum, es tej me tub me nyuam thiaj li loj hlob tiav hlaub tiav ces thiaj tau coj mus ua nyab. Ces nim no muab lub me qe rau pog no, ces thiaj li tias poj tsiag zov kwv no. Qhia meej meej li ntawd na. Yog tsis qhia li no ces tej zaum uas qee tus mas twb tsis paub txog tias poj tsiag zov kwv yog dab tsi thiab no. Mas hais li ntawd rau cov tub kawm sawv daws kom to taub tias poj tsiag zov kwv ces yog li kuv hais no. Ib qho tuaj khaub tsho na, khaub tsho ces koj yuav tau npaj txooj os, niam txiv seb puas muaj yawm txiv na, puas muaj niam hlob niam yau thiab, muaj niam ib niam ob niam peb thiab. Yog muaj mas koj tau npaj kom txaus rau thiab, npaj txooj na, tab sis mas yeej yog thov kom los mus poob rau tab xwb, tab sis yuav tau npaj txooj no, khaub tsho na. Qhov hais tias khaub tsho no ces cov tsis to taub lawv tias xuas cov niag tsho ntuag ntuag xwb, tsis yog na, tsis yog li ntawd na, qhov no mas lam hais zoo luag xwb. Yog ib qho nyuag nyiaj me me coj los mus nplij niam nplij txiv hais tias niam txiv tu tu tej me tub me nyuam no coj npaj ua tog rau ncoo ncej qab ua tog laum zaum es thiaj li hlob tiav hlaub tiav ces niam txiv tom ub thiaj tau coj mus ua nyab na. Ces yog muaj ib qho nyuag nyiaj me me los mus ua dej siab dej ntsws rau niam thiab txiv, ces lawv hu ua khaub tsho no na. Tiag tiag mas khaub tsho ces twb yog lub nqi paj nqi txiv os, thiaj yog khaub tsho na. Ces nej cov hluas nej tsis paub tias nqi paj nqi txiv yog dab tsi os, tab sis nqi paj nqi txiv yog lub nqi mis nqi hno na. Tej zaum nej twb tsis paub lo lus tias nqi mis nqi hno yog dab tsi thiab. Ces lo lus nqi mis nqi hno no ces txhais tau hais tias lub nqi tshoob nqi kos na, es yus tuaj saws na, yus coj tuaj cam rau niam rau txiv hais tias yus coj lawv tus ncej neeg mus lawm yus yuav hlub. Qhov no na, cam xwb, nws tsis yog tuaj yuav, yuav tsis tau na, cam xwb. Txawm yus cam li no mus txog yog yus tsis hlub ces lawv thiaj muaj peev xwm rov qab tuaj muab nrauj mus tsis pub yus yuav no na. Ces kom sawv daws to taub li no, tsis yog yuav, nws yog saws xwb thiab qhov nyuag nyiaj nqi tshoob nqi kos no yog cam hais tias yus yuav hlub lawv tus neeg, yuav coj lawv tus neeg los ces yuav hlub mus kom nqaj nto ntuj nploog nto ntsim ciaj qab plag tsis qawj ntxuav qab yag to, kom kav ib tiam no los mas. Tiam sis yog yus cam tau yus coj mus txog tsev yus tsis hlub tso noj nog ntxuav kua muag taug kev nrog kuv suab dab quag ces txhais tau hais tias yus tsis hlub ces tsis saib tsis xyuas ces noj los tsis tau noj, haus los tsis tau haus, kev hlub los tsis tau, yus tsis hlub xwm teb xwm chaw ces lawv thiaj muaj peev xwm muab yus tus niag poj niam tso yus nyob yus lawv coj lawv tus ntxhais rov qab. Ces lo lus Hmoob ces thiaj tias muab nrauj na. Ces hais txog ntawm qhov no ces tham meej li no, poj tsiag zov kwv khaub tsho, ces yaj nco na. Yaj nco ces yog cov nco es yuav tau rau rau, qhov yaj nco no mas yog, Hmoob hu ua yaj nco no mas yog qhov kev txheeb kev ze os. Es koj mus yuav lawv ib tug ncej neeg lawm ces koj yuav tau rau ib qho ib, ob lub yaj nco, plaub lub yaj nco. Yog rau plaub nco no ces niam txiv hauv tsev tuaj ob nco, nraug vauv tuaj ob nco. Ho yog koj rau tsib nco no ces nraug vauv tuaj peb nco, niam txiv tuaj ob nco. Qhov no yog ua cas thiaj hais tias yog ob nco ib nco? Qhov no yog ib qho nyiaj coj los mus tuav ob tug me nyuam lub neej es yus yog tus vauv yus tuaj yuav ces yus muab ib lub me qe rau lawv. Yus muab li 100 nyiaj ntawd coj los mus thov niam thov txiv es muab nws tuav tseg rau ntawd es lwm hnub yus tus poj niam tsis noj lus mloog hais tsis tsheej haj ces lawv pab yus ntuas, pab yus ntuas kom nws tsis txhob ua phem phem rau yus kom nws yuav tsum hlub yus kom tau li lub teb lub chaw hlub thiab kom uas noj tau nyob tau sib yoog. Mas yog li no, ntawm yaj nco ces koj rau ob nco rau ob tug nus tij thiab nus npaws, los yog nus tij thiab nus kwv no na. Hmoob feem ntau mas lawv siv nus tij thiab nus kwv, nus tij thiab nus npaws, tab sis muaj qee leej mas nws siv nus tij thiab nus kwv no na, nyob ntawm tsev neeg muaj. Nus Tij thiab Nus Npaws no mas yog tus Nus Npaws mas yog tus nim no tus dab laug tus tub, ces thiaj yog tus Nus Npaws los yog tus muam tus tub no nyob ntawm ko rau, ces thiaj tus dab laug tus tub. Ho ntawm ob nco no ces ib nco rau tus txiv Cob Txheeb. Tus txiv Cob Txheeb no ces yog tus txiv hlob los yog tus txiv ntxawm es tus noj tau nthe tau os. Ho ib nco ces muab rau rau tus txiv dab laug. Tus txiv dab laug mas tsis yog tus muam ntawd tus dab laug, tsis yog tus ntxhais yuav txiv ntawd tus dab laug, tus dab laug laus na. Ces lawv thiaj hu ua Cob Txheeb Yaj Nco. Es cov laus thaum puv 120 xyoo los yog li ntawd lawv thiaj hu ua cab yaj cab nco toom txheej toom li nto, Hmoob hu li ntawd. Ces thaum ua neej nyob ces muaj tej no, thaum ua tshoob ua kos muaj tej no ces thaum luag tias noj tsis qab nyob tsis zoo los txog ces lawv thiaj li hais cov lus kuv hais no. Es muab tham pem meej meej li no rau cov me nyuam sawv daws kom to taub. Leej twg ho paub ntau zog kuv paub qhov no los ho muab nws sau ntawv tuaj. Tej yam txaus kho los peb ho yuav muab kho rau kom sawv daws to taub. Ho yog tias yog li kuv hais no los siv li no mus na. Raws li kuv paub ces yog li no. Dhau li ntawd peb los mus tham txog qhov uas nim no peb twb los tham txog qhov Cob Txheeb Yaj Nco poj tsiag zov kwv khaub tsho cov no lawm os. Ces peb los tham txog qhov qaib dab npua dab. Muaj tej yim neeg mas nws yog npua dab, muaj tej yim neeg mas yog qaib dab. Thaum koj paub tias nws yog qaib dab los npua dab no ces koj yuav tau nyob yav ntuj qub qab mas koj yeej npaj ib niag qaib mus ua qaib dab tiag tiag os. Ho yog koj tsis muaj, koj npaj tsis tau ces koj yuav tau muab ib qho nyiaj rau los mus yuav ib tug qaib coj los mus ua qaib dab. Ces lawv muab tu pub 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 qhauv rau ob peb hnub loj, ob peb hlis ib tog xyoo tom ntej nws loj los zoo tua noj ces lawv muab tua noj ces hu tus vauv tuaj txog ces tua noj. Tus ntxhais tus vauv tuaj saib niam saib txiv ces tua noj ces muab tus ncej puab rau vauv. Tus ncej puab rau vauv ces niam tais yawm txiv tias tus no yog tus qaib dab os. Ces Hmoob hu ua kheej qub tshoob. Seb puas yog li no thiab nej cov paub na. Qhov kuv paub yog li no. Dhau li ntawd, tus npua dab los tib yam, lawv them nyiaj rau koj tsis yog them rau koj coj los ntsaws hauv koj lub kab paus os. Yog koj mus sau lawv 60 rau 80 nyiaj tus npua dab na, lawv tseem nqa tus tuaj luaj lub nrig no rau koj xwb los koj yuav tau tu kom tus npua ntawd loj tiav niam tiav txiv loj zoo tua noj lawm. Koj tau tos ntxhais vauv tuaj saib koj thaum twg ces muab tua ces kom ntxhais vauv tau nrog koj noj ib pluas. Lawv thiaj ua qaib dab npua dab os. Tus no na, tsis yog tias lawv them nyiaj rau yus ces yus cia tsis quav ntsej tus npua dab no na, tsis yog na. Lawv them nyiaj rau koj ces koj yuav tsum muaj npua dab khaws tseg rau ntawd lwm hnub ntxhais vauv tuaj qab tuaj saib yus tau tua noj. Ces yus yuav tau muab ib qho rau tus vauv tias yog tus npua dab no. Qhia meej meej li no rau nej cov me nyuam. Ces qhov ntawd tias npauj dai tis dai tw ris khees ris tw, piav kom meej meej na. Muaj ib txhia tsis paub tias tej no yog dab tsi os. Cov npauj dai tis dai tw no mas yog cov niam laus niam hluas, tus ntxhais ntawd los mus yuav txiv na, nws tshuav niam laus tshuav niam hluas na, tshuav tej nus tej kwv me yau yau me me na, es lawv pheej quaj quaj nrhiav nrhiav na, es lawv mus txog ces nws pheej dai, pheej los dai tias hlub hlub niam nco nco tej no na. Ces koj thiaj them ib qho nyiaj coj los ua nyiaj uas npauj dai tis dai tw no. Ces qhov ntawd ces nws yog nas nkaus don. Peb nyob teb chaws Amelikas na, hais raws peb nyob Amelikas teb xwb, nas nkaus don. Ris kheej, muaj ib txhia mas peb nyob teb chaws no mas tseem muaj qhov ris kheej nas nkaus don, ris tw nas nkaus don thiab os. Tiam sis nyob ntawm yus ua xwb, ris kheej los 20, ris kheej ris tw yog 20 xwb. Yog nus tij thiab nus kwv nkawd los yog nus tij thiab nus npaws nkawd ris ob lub nra na, ob lub nra yog dab tsi? Yog lub kawm na, lub kawm thiab daim pam daim choj ntawd na. Es muab ris mus rau nraum zoov es nraug vauv mam mus hloov nraum zoov mus ces hmo no thaum koj tu hmo no lawm ces tag kis koj thiaj tsis tu. Ces peb tuaj nyob Amelikas teb no ces peb pheej muab coj los tu rau hmo no lawm. Ces koj tu hmo no ces tag kis ces koj cia li muab lub cawv los sib txhaus haus me ntsis ces mus xwb, thiaj tsis muaj qhov hais tias thaum lawv yuav tsum muab qhov nyiaj tso kiag rau lawv txhais tes lawm. Qhov nyiaj tu na, nws yog 10 don, nus tij 10 don, nus npaws 10 don. Yog tus yawm yij tu ntag, tus yawm yij thiab tus phij laj tu os. Yus yuav txais yus daim pam mus ev mus aub no ces yuav tau muab 10 don tso rau txhais tes ces yus mam li mus txais yus daim pam coj los rau yus ev. Ces qhov ntawd Hmoob hu tias tu no, tu tus dab laug los tus nus tij los tus nus npaws ntawd. Ces thaum koj tu li ntawd ces tus nus npaws mam li muab cawv los rau koj haus los tus nus tij mam muab cawv rau koj haus. Koj haus lub cawv ntawd meej ces koj mam li mus no na. Ces peb muab coj los tu hmo ntawd ua ntej lawm. Qhov nyiaj ris kheej ris tw na, ris tw ris kheej na. Ces qhov no ces yog qhov nyiaj ris nra tawm hauv tsev mus rau nraum zoov es yuav muab lub cawv los sib txhaus. Tus vauv tsis muaj cai txhaus tus dab laug thiab tus nus npaws os, thiab tus phij laj thiab tus vauv nkawd tsis ua, tiam sis niam txiv tus nus tij thiab tus nus npaws nkawd mas nkawd ho yog los tho ib leeg ib lub cawv los yog los hliv ib leeg ib lub cawv los yog coj los rau tus yawm yij thiab tus phij laj nkawd ob tug yawm yij haus. Ces cov nyiaj tu ces los mus xaus li no na. Ces thaum lawv haus lub cawv meej ces lawv mam los no na, ces lwm hnub peb yuav tham txog tej no mus li os, tab sis tam sim no peb tham txog qhov no ces muab piav kom sawv daws to taub nyob rau clip no kom cov lawv xyaum na kom lawv to taub no na. Ces mam sib ntsib dua. Bye.